What's that? I forgot, like, Italy or France or something? Guys, so let's come back. So let's come back here. I went swimming earlier. It was so funny. I don't know how to swim though. I was attempting to swim with the floaty place. I was attempting to swim with the floaty. This one we have. My mom has some good help. Look how shiny my hair is. So shiny. So then Japan also gave something to US about karate. Mom, Mom, Mom. Mama. Mommy, in North Korea, can't you, like, isn't, like, you can't escape it? You're not allowed to leave it if you're born there? It's just very hard. 'Cause, like, the border was where they separate South America and, I mean, South Korea and North Korea, is covered with landmines and guards. This is very hard for the North Korean to escape to the south. Because if everybody escape, then there won't be a country anymore. You gotta go that way. Yeah, that way. Alright, this is turning into No, 'cause Dad, 'cause like, the president, Kim Jong Un. So if there's, like, a fire in your house, you have to save the portrait of him. You have to save the portrait of him before you think of your family, or you're gonna get executed. You have to worship him like God. No way. And you always have to have a photo of him in your house. That's dictatorship. That's what religion does. It's like, But the US isn't like that. Religion is also like, Kara, why you keep dropping stuff on the ground? Stop dropping stuff on the ground. I try to have it up. Put it by your feet over there. You can't stand on top when the car's moving. Don't they teach you that in science? No, I don't have science. What did they teach you that's similar to science? Motion, movement. What did they teach you? I didn't do science. Huh? Which way? This just, okay, let me fix the cable. Over here? Is there Hello Kitty on it? Yeah, in the back too? Yep, there's Hello Kitty on the back too. There. So I'm just doing a little shimmery look. My hair looks so silky and shimmery, Mama. So shimmery and silky. Look at that. This is not a filter, I'm saying that. A filter. Yes, my cousin is back. In 500 feet, turn right onto South Gaffey Street. Boston, he goes back to last week. Now turn right onto South Gaffey Street. Look how shiny that is. I'm so happy. Excuse my ankle. Okay. That's 1300 a person. What, to Laos? I wanna go. We have money to travel every year. We will travel there. Oh, it's so shiny. Daddy. If that's what you wanna do, you should do it. Dad. Travel to do what? I don't know. You wanna go back and forth. I'd rather go travel all the countries My hair is so every year if I have money. This is kind of Visit all the countries. What is it? We went everywhere else in the state. You have that extra. silky and shiny. Is it 7? Oh, lovely. I feel so loved. I'm gonna see you at Ocean. Look at this phone. I'm gonna see you. I wanna make it go. I wanna make it go. Mom, can you play 7 after this? Can you play 7? Huh? By Jungkook. 3D. Huh? No, can you play 7? Can I play 7? Yeah. Jungkook. My hair is so silky and smooth and shiny. The number 7? No, it's spelled out 7. Jungkook. Jungkook's last name? KOOK. Mama, this is not the clean version. Mama, this one has the F word in it. Like you haven't heard that. This is the remix of it. It says clean on it. Just look up 7 clean. This is not the clean version. The army. According to Kara, according to Candace, they all went to the army, but he's the youngest. He's underage. Still be able to come back. What are the age they Are we almost here? It's so pretty, Mama. This area is so pretty. Let me just record it. This town is so cute, Mama. Like, this town is so peaceful. I can see the little thingy. I forgot what it's called. But I've seen it in movies. In Daddy's movies. Oh, so, can we go play at the playground? ແລ້ວນີ້ກໍປ້າຍເຂົາບອກວ່າ ຂອງເຂົາມາສ້າງໃຫ້ ແປວ່າອີ່ຫຍັງອັນນີ້ ອ່ານຂຶ້ນໄປຈັກໜ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເຮົາມາເຖິງແລ້ວ ມາເຖິງແລ້ວ ມັນເປັນ ສາມາດເອີ້ນວ່າກ້ອງເນາະ ກ້ອງ ຫຼືວ່າ ລືມໄປເຄີຍຫຍັງ ກ້ອງທີ່ສະເປີດ ຕີດັງໆນະ. ເຖິງວ່າມື້ນີ້ເຮົາມາຖືກມື້ວ່າມີຄອນເສີດ ພໍ່ເຂົາໂຊກດີຫຼາຍມື້ນີ້ ສະແດງຢູ່ທາງຂ້າງ. ໂອເຄ ເຫັນບໍ່? ງາມເນາະ. ໂອເຄ ຈັ່ງໃດກໍຕໍ່ໄປນີ້ເຮົາຊິຖ່າຍຕໍ່ເດີ. ໂອເຄ ມາເຖິງຫຼັງແລ້ວ ເຂົາຍັງຖ່າຍໜັງ ເຂົາເຮັດທັນແລ້ວ. ເທົ່ານີ້ເຄີຍສະແດງໜັງ Best of the Best ອ້າຍນ້ອງເຂົາເຮັດ. ພີ່ນ້ອງ ພົບກັບວົງເຈົ້າຟັນອີກແລ້ວ. ດຽວນີ້ຈາກໝ່ອງເຮົາ ໝ່ອງຄາວນີ້ ເຮົາມາທ່ຽວແຖວນີ້ ຂ້າງຫຼັງນີ້. ໝ່ອງນີ້ເຂົາວ່າຄາວຕະກີ້ມັນເຄີຍເປັນເມືອງ ມັນໃກ້ນ້ຳ ແບບເປັນນ້ຳຖ້ວມ ວ່ານ້ຳຖ້ວມ ນ້ຳທະເລ ມັນກະ ສັນຊິວ່າມັນ ເວົ້າກະຖ້ວມເມືອງ ເຄີຍເປັນເມືອງຢູ່ນີ້ ພໍດີ ແລ້ວກະນ້ຳມັນກະໄຫຼອອກໄຫຼເຂົ້າ ແລ້ວກະຖ້ວມເມືອງເລີຍ ເອີ້ນເມືອງພື້ນ ເມືອງພື້ນນ້ຳຫັ້ນນະ ສັນຊິວ່າ ກະ ນ້ຳມັນກະ ຫຼາຍໆປີນ້ຳມັນກະເຊົາຖ້ວມ ມັນກະເປັນເມືອງເລີຍ ແຕ່ວ່າມີແຕ່ຂີ້ດິນຂີ້ຫຍັງເທົ່ານັ້ນ. ຂ້າງຫຼັງນີ້ກໍ າກັນຍ່າງລົງໄປເບິ່ງຕົວດິນໂຕນ້ຳມັນເຄີຍຖ້ວມຫັ້ນນະ. ດຽວນີ້ເຮົາມາຢູ່ແຄມພູ ແຄມນ້ຳ ຕົວເມືອງເຄີຍຢູ່ ເຫັນບໍ່? ເຂົາເຮັດໃຫ້ເປັນໝ່ອງຄົນມາຍ່າງມາຫຍັງ. ລົມກໍເຢັນດີມີແຮງ. ເຮົາຍ່າງຕໍ່ເດີ ເຫັນບໍ່ທາງຫຼັງເຮົາ ເຮົາຊິຍ່າງລົງໄປ ທາງລົງໄປ ໄປເບິ່ງເມືອງເຄີຍນ້ຳຖ້ວມ. ໂອເຄ ຕໍ່ກັນໄປອີກແລ້ວ ສະຕາຍໃໝ່ເດີ ເຫັນບໍ່ ທາງຫຼັງອັນເຮືອນນຳ ມັນເຄີຍຂາດກິນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ມັນຢູ່ເທິງພູເດີ ນ້ຳບໍ່ໄດ້ຖ້ວມເດ້ ບັດມັນມີ ຕໍ່ໄປມັນມີແຖວລຸ່ມພູ ນ້ຳມັນກໍຖ້ວມຢູ່ລຸ່ມໄດ້. ເຂົາເຮັດເປັນໝ່ອງຄົນມາເບິ່ງເດ້ ທາງຫຼັງ. ໝ່ອງນີ້ເອີ້ນ point some point ແຫຼມ something ແຫຼມຫຍັງລືມແລ້ວ. ໂອເຄ ຍ່າງຕໍ່ ບາຍບາຍເດີ. ເຫັນບໍ່ ໝ່ອງຄາວຕະກີ້ນີ້ມັນເປັນແບບແຍງແກ້ວ ແກ້ວແຍງ ເຂົາແຍງໄຟໃຫ້ຄົນເຮືອມາ ມັນໄກ ມາໄກ ພູໄກຫຍັງໝ່ອຍເບິ່ງ ໄກຫັ້ນນະ ໄຟແຍງເກົ່າຄາວຕະກີ້. ເຫັນບໍ່? ດຽວນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແລ້ວ ເຂົາເຮັດໃຫ້ຄົນມາຍ່າງມາເບິ່ງຊື່ ແຕ່ວ່າຄາວຕະກີ້ມັນເປັນໄຟແກ້ວໄຟແຍງ ແຍງຮຸ່ງອອກໄປໃຫ້ເຮືອເຫັນວ່າເຮືອເຂົ້າມາເມື່ອໃດ ເຮືອມັນຂີ່ແບບເມື່ອໃດ ມັນມີນ້ຳອອກມາ ເຂົາເຫັນທາງມາທາງໄປ ເຂົາສ່ອງໄປໃຫ້ວ່າຜ່ານທາງນີ້. ໂອເຄ ຕໍ່ກັນໄປອີກ ຍັງຫາເລາະຢູ່ ຍັງຊິໄປເບິ່ງຢູ່ເຮືອນ ເມືອງໂຕເຄີຍນ້ຳຖ້ວມ. ກໍເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຕໍ່ກັນໃໝ່ເດີ. ພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ມາຮອດແລ້ວ ໝ່ອງເຂົາເຄີຍເປັນແບບເມືອງມັນນ້ຳຖ້ວມຫັ້ນນະ ຄາວຕະກີ້. ດຽວນີ້ເຂົາຂັ້ນມຽດຮົ້ວ ມັນ ເຫັນບໍ່ ຮົ້ວເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປ ເພາະວ່າມັນເສົາ ເຂົ້າໄປເບິ່ງບໍ່ໄດ້ ເຂົາຂັ້ນມຽດ ເຂົາຊິວ່າມັນ ດຽວເຮົາຊິປິ່ນກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ບໍ່ເທົ່ານັ້ນ ເຮົາຊິຕໍ່ຈາກຫັ້ນໄປ ດຽວເຮົາຊິກັບໄປໝ່ອງໃໝ່ ເຮົາຊິກັບໄປທ່ຽວຕະຫຼາດໃນກັບຕະຫຼາດນອກ ມັນຢູ່ໝ່ອງດຽວກັນ ຍ່າງໄປຫຼິ້ນຫັ້ນຕໍ່ ກ່ອນເຮົາຊິຕໍ່ອີກເນາະ. ໂອເຄ ເອົາ ບໍ່ເທົ່ານັ້ນເດີ ຜູ້ໃດຕາມມາເບິ່ງ ກົດໄລ ກົດ subscribe ກົດແຊ ແນະນຳເດີ ໃຫ້ຍາມຈະເຮັດຫຼາຍຕໍ່. ແຕ່ຫຼາຍມື້ມາບໍ່ໄດ້ອອກຊ່ອງ ເພາະວ່າເວລາເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດ ບໍ່ທັນ edit ບໍ່ທັນໄດ້ຊອກໃຫ້ໃສ່ຕໍ່ ແຕ່ວ່າຍັງມີຫຼາຍໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ ບໍ່ທັນໄດ້ອອກເທື່ອ ບັດມີເວລາເຮົາຊິອອກເນາະ ຕໍ່ກັນໄປຫັ້ນນະ. ບໍ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ໂອເຄ ຕໍ່ກັນໃໝ່ເດີ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ພົບກັນອີກແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວ ຕະຫຼາດໃນ ຕະຫຼາດໃນກັບຕະຫຼາດນອກ ໝ່ອງນີ້ໃຫຍ່ເນາະ ທີ່ໝ່ອງເຂົາຈອດ ມັນລະຊິປິ່ນກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ຊັ້ນລຸ່ມອັນນີ້ ຜ່ານເຂົ້າໄປໃນນັ້ນ ໂອເຄ ຈາກບໍ່ທັນຊິຕໍ່ອີກ ປິດເທົ່ານີ້ຊິຕໍ່ອີກ. ໂອເຄ ພົບກັນໃໝ່ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ເຂົ້າມາເດ້. ເຫັນບໍ່? ຄົນຫຼາຍ ແລ້ວກໍໃຫຍ່ ເຫັນບໍ່? ຂ້າງຫຼັງນີ້ກໍໄດ້ ຄົນຫຼາຍແຖວນີ້. ວ່າດີພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາໃນເລີຍນີ້ ໃນເລີຍນີ້ ເຫັນບໍ່ ຂ້າງໃນ ເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ໃຫຍ່ໆ ອັນນີ້ ເປັນໄດ ບໍ່ໄດ້ ມີສອງຊັ້ນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກັບມາຄືນແລ້ວ ໂອ້ຍ ຍ່າງຈົນເມື່ອຍ. ນີ້ຊິທາງຫຼັງນີ້ເດີ ເທົ່າຊັ້ນສອງນີ້ ມີໝ່ອງເຂົາເບິ່ງໜັງ ມີໝ່ອງເຂົາກິນເຂົ້າ ຊິໂຊເບິ່ງ. ຫຼັງນີ້ເດີ ໝ່ອງເຂົາກິນເຂົ້າ ໃຫຍ່ແລ້ວ ຂະໜົມຮ້ານອາຫານເຕັມເລີຍ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່. ຈາກນີ້ໄປ ຕໍ່ໄດ້ນີ້ ຕໍ່ໄປເລີຍ ເຫັນບໍ່ ທາງຫຼັງເຂົາ ມີໝ່ອງທີ່ທາງຫຼັງມີທາງຫຼັງ ຮ້ານອາຫານນັ້ນ ໄດ້ແລ້ວ ໝ່ອງເຂົາກິນເຂົ້າເລີຍ ໝ່ອງເຂົາລ້ຽງ ມີຫຼາຍຮ້ານເຕັມເລີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ເຮົາເຂົ້າມາໃນໝ່ອງຮ້ານອາຫານ ເປັນແບບເຂົາຫຼິ້ນເກມນຳ ເຂົາຂາຍຂອງກິນນຳ ເນາະ ເປັນເບຍ ເບຍກໍມີ ແລ້ວກໍມີຫຼາຍແນວຢູ່ ມານີ້ມັນຢູ່ໃນຕະຫຼາດໄດ໋ນີ້. ໂອເຄ ຂອບຄຸນໃໝ່ເດີ ເຫຼົ້າສີຟ້າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ເຂົາສັ່ງຂອງກິນເຂົ້າມາ ເຂົາສົ່ງມາໃຫ້ ເຟຣນຊ໌ຟຣາຍ ເບີເກີ ກັບກ້ອນພິຊຊາ ແລ້ວກໍຊິພາກັນກິນເຂົ້າໃນວັນນີ້ ໂອເຄ. ແຊບ ແຊບ. What you got? Cheese pizza? You gonna eat? Why don't you sit inside because you see all you eat is just eating. I got your face on there. You don't want me on? I'm excited. So, in my car, I'm with me. In my car right now, like, my mom, my dad, and me, and my brothers, Ace and Noah, they're with my oldest brother, Troy, with his girlfriend. And so, what? So we're driving to LA. Well, how many hours do we have to get to LA? Huh? Yeah, how many hours do we have? We have 40 minutes until LA. We had to leave at, like, 4 something. It was, like, so early in the morning. Let's do some lippies. Yeah, this phone is not stable because I don't have a phone stand. First, I go with my chapstick. Next, have some. It's mint cool 'cause, like, I don't like flavor things on my lips, and I have to cool down my lips. And now let me grab my comb. Woo! You said 15 minutes. I'm gonna get a tissue. What I'm saying is, If you guys know how to play Speed, please comment me, 'cause we can have a meetup and we can play Speed, 'cause, like, none of my siblings wanna play Speed with me. Let me grab my comb. It's not that bad. If you guys could do this, please comment down, 'cause I need to teach my cousin, but I don't know, like, how I'm doing it. So tell me how you guys learn. And comment if you guys can do this. Look, it pops up. I can imagine them too. Yeah, I don't know why. I think my thumb is double digit. If you can do this, comment down. 'Cause I think everyone can do it. If you like cracking your knuckles, comment down too. It's good. The music is too loud, so you can't hear my knuckle cracking sounds. Once I done, my hair wasn't really that long. at the bottom. I grabbed like the bottom, my bottom layers. Do it 'cause Not my bangs. I'm gonna get curtain bangs. Mom, can I get curtain bangs? Mom. Mom, can I get curtain bangs? What? You know how to do it? You're not gonna mess with my hair, Mom. You can practice on my doll. No, I don't want to be like Sophie. No, Sophie's hair. I don't know what happened, what Auntie Pin did. Yeah, did you mess up our hair? I have to. Sophie's hair was just wonky. I put like a little bit of hair in the back. Well, at least her car didn't break down, Mama. Where? You guys know it's magnetic? This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. So pretty girl. So you know how you do the finger part? This is how you do it. So look. One, U, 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 U. Look at this. Just like me. I don't mind that hand. Don't mind it. It's my cousin. You know what's my hand? 'Cause I have a lot of bracelets. 'Cause look, like, a lot of bracelets. Wow, a lot of bracelets everywhere. Left to stay on Interstate 404 South. ປະດຳປຳປຳ ປຳປຳປຳປຳ.